Tervist sõbrad, need kes jälgivad mu videosid teavad, et ma tegelen väikest viisi autorendiga Tallinnas ja lisaks ka sõidan taksot. See eksemplar siin ongi tänase video peategelane. See on mulle viimase 2 kuu jooksul valmistanud ikkagi suurt peavalu ja mida siis täpsemalt on minu jaoks teinud ja mida ma olen pidanud läbima selle autoga, seda ma teile täna ka näitan. Nii et asume kohe video juurde. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. No nii, härrased, klaasfiksi tõin ära ja tõin siia V90. Ja mis põhjusel ma siis tõin? Näitan teile. Ja see kõik on sisemine osa. Mõrad on, siit on näha, jooksevad mõrad, millest tuleb öelda, et see on V90 tüüp viga. Neid juhtub sellist asja. Siit on kohe tunda, et on mõranenud. Ja läheb siin vahetusse liimsisse või. Ja teine on parem, ainult on ka sisemine. Lubati homseks korda teha, võtmed juba andsin ära sinna. Et lubati siis homseks korda teha, loodame, et saab ka. Eks pärast näitan teile tulemust, mis siin sai. Samal ajal, kui klaasfiks tegeleb esituledega, otsustasin mina, et ei raiska aega ja kutsusin Marguse juurde ühe oma rendikatest, mis sõidab taksot. Nii et vaatame, millega siis seal me kokku puutusime. Tüdruk on tubline, ma ei ütle midagi. Kurat, niimoodi vaatad, ei olegi paha auto üldse. Oled seda juurde ka panda? Too pani juurde. Jaa. Aga praegu on okei vist. Ta ei öelnud, et seal on mingi suur leke. Seda ta ei öelnud. Ja ta ütles veepumba juures. Veepumba tihend ja esi. Vaatan üldiselt, kuidas ta on. No võib-olla alt on näha, et seda sai ju siin mingi aeg remonditud, et kõik on kuiv ja puhast. Ei, no me tegime ju, vaata siin seda ketti, kõik käis lahti siin. Ketti? No seda tagumist ketti vahetas. Õige, sina tegid muidugi. See oli ju see. Ei, ma just vaatan, et see oli see tükk aega arve. Ma just mõtlen seda, et see, mis me tegime, ma vaatan, et see on kuiv. Ei, see on väga hea ju. Sa ise kuuled ka ju mootori hääle järgi, et ta on ju, nüüd on ta ju pehme siuke diisli hääl ju. Noh. Huvitav puuklots on siia pandud aku alla. Huvitav puuklots on pandud aku alla. Ja, kinnituse see. Tundub, et vale aku on siia pandud. Да? Да. Холодно там просто. Да, пожалуйста. Пожалуйста. Õli oli sellel vahetatud kohe peale seda. Tähendab vahetult peale seda, või enne seda, kui ma ära võtsin. Seal konkreetselt mingi 2-3 päeva enne seda. Õlivahetus praegu ei ole vaja teha. Me vahetasime käima. No, kuule, nad sõidavad ju, no kurat. 200 kilti päevas panevad rahulikult. See on normaalne. 200 on isegi vähem äkis. Ei, no takso jaoks muidugi on. Ideaalne. Huvitav lahendus. Nii, et
vaatame, mis seal on. Jaa, korraks tõstame, vaatame. No nii, all oleme nüüd, jah. Ära pihta saa. Ma üritan mitte raisk, kuradi. Kilgub kõik. Kilgub kõik. Huvitav, keskelt on kuiv raisk. Ei midagi on seal, jah. Otsa pealt. Nii, et kõigepealt jaosvedelik või? Ei, jaosvedelik kui siin küll ei ole. No selge, siis on hästi sellega. Okei. Siin on midagi olnud, jah. Et siin on punased väljad. No, tundub, et siin ei ole drastiline. Siin nagu... Nii, aga see õli, kas need on tilgad siin püsti või? See oli nüüd see käiguhästi, mis sa ütlesid, ja, see simmer. mingi otsa simmer, jah. See on siis see, mis on siin sees. Tõenäoliselt, ma ei tea. Ja, ma arvan küll. Kas need on tilgad? Siit on õline. See on, kus see 21 number on? Või need on lihtsalt mingi püsti 3 asja? Siin on ikkagi õli, jah. Või oota, see on mootori õli, jah. Midagi ära nüüd. Valge paber. Ma arvan, et see on päris hea kadu on see siis. Kas ta tuleb siit siis või? Kuskilt või? Aga siis tuleb üldse see Väntveli tagumine Simmerlingi. Võib-olla on ka. Vist. Ta küll on siit veopõlli juurest on ka õline. No ma ei oska öelda, kui hästi kaamera annab edasi, aga jõhker, milline vahe on. Isegi sinna näha. Vahe on ikka meeletu. Auto näeb nagu tutikas välja nende tuledega. Mina olen ülirahul. See on ikka midagi erilist. Kohe tahaks teha autole keemilise, poleerimise, kõik asjad panna peale. Ja kurat, see näeks nagu päris tutikas auto välja. 400 000 sõitnud. Vahetad esituled ära ja hoopis teine ilmene. See on midagi magusat. Kurat. Võib-olla te näete ka selle auto, ma ei tea, tuhast tõusmist või? Keemiline, poleerimine ja korras. Ja ta näeb täitsa šik välja. Kui te arvate, et peale seda, kui tuled olid tehtud, et see auto jättis minu rahakoti rahule ja sain rahulikult edasi sõita, siis ei, kahjuks mitte. Saabus aeg õlivahetus ära teha ja loomulikult ma tahtsin ka üldist autoseisu saada teada. Nii et võtsime suuna Marguse juurde ja vaatasime siis auto üle. Ega tead, see võib olla siuke leke, mis kuradi ma ei saagi pidama. Just üritan aru seda, mis tuleb. Imelikult vaata nagu see pragu on siuke. Aha, täpselt nagu seal. See on nagu õline. Aga see on mingi kokku liimitud koht sellega juba midagi. Ja siit, me selle Simmerlingi vahetasime, siit on kuiv. Põhimõtteliselt kuiv, ta on nagu õrnad niiskega, siit ei leki niimoodi, see ei ole nagu siit allapoole, see on nagu siit alt vaata. Siin on märg. Aga see on vist käigu hästi õli, on ju? Ei, see on käigust õli kindlasti. See on kindlasti käigust õli, jah. Hele selle pärast. Jah, siin ongi nagu see teema, et kast on praegu niimoodi, et külmast peast läheb nagu järsemalt sisse. Soojaks läheb, siis ei ole midagi.
Eks ma lähen ülevaatusele vaatan, mis ta ütleb siin või. Kuidas selle veermikuga on või. Aga õnneks esisilla süsteem on lihtne või. Aga see võib olla kallis või. Siin võib olla 2 korraga asja või. Ei no kui siin ongi, vaata. Siin midagi on sarniir või midagi. Siis tuleb terve sõõts ära vahetada. Need raisad maksavad nii. Mingi aeg oli neid ainult originaalina saada. Ma ei tea, kuidas praegu on. Ei no kuule, ma mäletan neid. Ai, sarniir on eraldi. Sarniir käib eraldi. Aga see õõtsapuks. No siin jah, see vahepuks kui on, see võib olla küll ühes tükis. See on pool liitrit on ainult sealt. Kui nüüd võiks mõelda, et saab rahulikult hingata, siis ei. Peale õlivahetust umbes nädal poolteist sõites tuli järgmine viga sellel autol ja see viga juba paistis tõsine olevat ehk ka kallis. Esialgu pöördusin Marguse juurde, et välja selgitada, mis sellel autol siis viga on. No nii, järjekordselt siis koguneme Marguse juurde on näidata üks enda auto. Volvoga on sellised probleemid, et gaasi peal tõmbleb, aga me tahaksime vaadata, kas kindlalt on gaasisüsteemis viga. Et viskame praegu arvuti taha, vaatame üle, mis seal on, mis seal ei ole. Kui seal on kõik korras, siis järelikult on CNG süsteemi viga ja sellega ma pean pöörduma gaasnetti. Miks me ei tea täpselt, kummaga on viga? Sellepärast, et siin on, selle Volvodel on CNG ehitatud nagu LPG põhimõttega, ta on eraldi süsteem. Ta ei ole nagu on Passatitel oli, Škodadel on peal, et see on integreeritud süsteem, siis siin on ta nagu täiesti iseseisev süsteem. Sellepärast me praegu selle arvutiga tõenäoliselt ei saa teada, kas on CNG probleem, aga me saame teada, kas on autol endal probleeme. Nii et Margus kohe tuleb ja siis saame teada. Paari ei tule. Ma tükk aega, sa tegid selle mitu asja. Ei, ma võtsin selle hammasrihma maha, see otsa, see õlipump nii-öelda, see õlipumba tihend oli see. Vahetasid rihma ka ära kohe või? Hammasrihm ja õlipump, kõik asjad, mis ta oli Volvo. No see on jah, Volvo. Vaatan panen igaks. Paned seisma? Mul on, ma selle hoolduse sain ära kustutatud, ossa raisk sul perse. Ma üritan kaamera. Mul ka raisk, kogu aeg raisk, alla ei võta raisk, tere kaalu peal lähed raisk. Mitte midagi pole muutunud. Nii, pole. Aga siin on uus viga tulnud. Kirjutab, et call on Volvo service. Ei, seal ongi nagu call on, vajab servist. Tal on mingi internetisüsteem on siin peal. Millel kaarti ei ole, vaata. No see on avariisse satud, siis ta peaks automaatselt helistama ja sellised asjad. See süsteem vajab hooldust. Ja siis ma internetist lõin läbi, mis ta tahab siis saada. Ja tal on nüüd niimoodi, et kõige nõmedamas kohas, siin stange all, et kätte saada, siit stange, see tiib, seal on siis see juhtblokk, et nüüd on 2 varianti. Kas siin on üks aku on surnud? Tavaliselt on aku surnud. Või siis on see blokk. Kui on blokk... Lisased nüüd aku eraldi just, no? Jah, et kui tal on blokk, siis on putsis. Siis on nägemist. Aga tavaliselt on aku. Sellel katki. Aga ma vaatasin, mis süsteemides ta vastutab. Seal on põhimõtteliselt on see, et saaksid internetti minna, et GPS oleks seal, Bluetooth töötaks niisama ka. No ja siis see kuradi ma meditsiiniabi see. Nii et ma ei tea, ma seda niipea ei hakka tegema. Tulesid nägid mulle? Tulesid nägid? Sa ei vaadanud üldse.
Mine perse jälle sees hakkab kuradi märjaks minema reisk. Peab neile ütlema reisk. Mul on 2 aastat garantiiri. Selle tule tellisin ise ära. Peaks homme tulema. Kus sa tellisid? Ei, ma ei tea, mul üks töö juures, tal on mingid tutvused. Sama hind, 150 eurot. Jah, 140 pluss käibemaks. No nii. Midagi on viga, jah? Imelikult mingid elektrivead on igal pool, battery voltage. No, aga need on... Äkki ongi mingi... See on-call. Service life. Kõik, mis on akudega seotud, see on on-call. Jah, backup battery, service life. Jah. Ja ma nagu ma aru saan, see ei ole mitte see suur, mis siin taga on. Jaa. Vaid see on nüüd see väike, mis see on. Kuskil seal kapotil vist on veel üks, jah? Jah. Ja need igavesti hunnik, jah, ongi see nii-öelda selle teise aku igasid on ja ilge hunnik igas moodulis. Aga mootor jälle otsa mingid siin low pressure fuel system. Pressure too high. Madal surve poole peal on nagu kõrge surve. Aga see võib olla jällegi see. Vart sa pead minema sellega gaasi kontrollile. Siin ei ole nagu sükust viga. Ma praegu kustutan kõik ära, vaata sõida, mis ta teeb. Aga need akuvead on küll, jah. Praktiliselt igas moodulis on mingi... No nad võivad ollagi moodulitest läbi jooksev see. Noh, erinevad asjad. Liivutas isegi ei ole võimatu, et see kuradi jama, mis ta teeb, on ka selle akuga seotud. Ma ei usu. See kuidagi gaasiseade kuidagi tarbib seda mingi poole, mida no vaata... Võib-olla kui sellega seotud, et ta ei liiguta ise niimoodi ümber õigel ajal. Sa mõtled gaasi peale või? Kui tuleb välja, et see aku on tekkis nii. No vahetame selle aku ära siis või? Ei no tõenäoliselt on ta kutt, noh selles mõttes hakkab kutuks minema juba. Mis asja? Sellel on ka saku siin kaputi jälle. Minu arust oli. Sa ise näitasid üks päev teda. Kunagi ma mõhtisin sellest teha. See on siin pool ja lükata. Lükata. Kas see ei olnud see või? Jaa, see oli vist see. Oli küll, jah. Huvitav, palju see aku võiks maksta? Ei, näiteks kontrollima, mis seisus ta on. Kas ta on elus või ei ole või? See plastik maha käib. Ma peaksin akuni välja kaevama siit sellest. Siit ei saa midagi paremaks. Mis raam sinna? Võtan keeran kohe. Värk, et täitsa kuivale vist ei jää. No ma sain aru, et see on nagu mingi seadmete jaoks, see on nii-öelda käivitamise jaoks. Lisaseadmete jaoks on tal jah, nii-öelda see eraldi. No nii, ei saa midagi kätte. Kuskil on veel kinni. Vaata lihtsalt tihendiga kinni. Ega selles suhtes on pahast, et siin on see ronda on siin all kuskil. Ei saa midagi kätte siit. Ei saa niimoodi. Aga meil toru ära võtmast. Peaks lihtsamini käima. Võiks lihtsamini käima, see toru on alati keessa. Ta on korrigeerinud.
tänaseks päevaks probleem auto tõmblemisega sai lahendatud. Auto viisin ma gaasnetis kontrolliti üle gaasiseade, diagnostika ei näidanud midagi, lükati ka mootorile taha gaasiseadme, sealt ka absoluutselt ei avastatud midagi, aga visuaalsel vaatlusel selgus, et küünalde seis on suht nadi, otsustati küünlad ära vahetada ja voilà, kogu probleem lahenes, enam ei ole ei mootori vibra ega ka auto tõmblemist, nii et tänaseks päevaks on asi korras. Ega rohkem midagi siin näidata ei olegi teile, sõbrad. Selleks korraks videoga kõik, tänan, et vaatasite ja järgmise kohtumiseni. Kui külm on raisk.